بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. N Duuma Naawuni deemi ti suhigu. N Duuma Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛli ti zaa taya paŋ ti. N Duuma Naawuni o liri ti daashili. N Duuma Naawuni deemi ti ka nyo ti. N Duuma Naawuni nyaŋmi ti yɛla ti ti. Naawuni malim ti yɛla ti ti. Ti suri Duuma Naawuni tiri ti banima, ti manima, ti alifanima. Ba zaa daŋ kiyama ni musulinsi Naawuni zom ba nambɔɣu. N Duuma Naawuni chɛli bɛ zaa taya paŋ ba. N Duuma Naawuni yɛligim bɛ gbala bɛ nini nyɛbu tariga. N Duuma Naawuni yɛligim bɛ gbala bɛ nini nyɛbu tariga. N Duuma Naawuni niŋmi maasi niŋ ba di puuni. N Duuma Naawuni saha n-tari yɛtɔɣa biɛɣu ni kiyama. N Duuma Naawuni chɛ ka aljanna nyɛ bɛ yili kpɛrili. Ti mini ba zaasa Naawuni laɣim ti aljanna puuni. Ti zaasa yɛli yura N Duuma Naawuni mali li ti ti. Naawuni zaŋ ti na m-bɔŋɔ. Ni ti ma bi so n-zaŋ shinkaafa kpalansi ayi na di zaŋ ti kpibisi ni ba Naawuni tim o di laada. Naawuni tim o di laada. Shɛba zaŋ chinchina na ni liɣiri di zaasa ni ba Naawuni mi ba. Naawuni mali bukaata. Naawuni mali bukaata na n-ti ba. Ti ma bi so bi Takoradi ka bɔri adua ni ba Naawuni mi o ni bɔri shɛli. Naawuni niŋ o katari. Ni ba Naawuni niŋ o katari. Bɛ pam bɛ shɛba beni bɛ kɔhirila kuriti ka bɔri adua Naawuni niŋ ba katari. Naawuni dihim ba bɛ dahalali. Ti zaasa yɛli yuli Duuma Naawuni mali li ti ti. Ŋun kam zaa puhi ti adua suhibu Duuma Naawuni deeri li. Naawuni zom ti na m-bɔŋɔ. Naam. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. Naam. Naawuni deei di suhigu. Naawuni zom ti nambɔɣu. Aya shɛli wan karim ŋɔ maa, wa minhum man yaqulu dhan li wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Jabir ibn Abdullah duba Naawuni yɛda be o zuɣu bɛ riwaaya nim puuni din lala aya ŋɔ maa ni bɛ daa booni so Jadd ibn Qais, Jadd ibn Qais. Lala niri ŋɔ o zuɣu ni ka aya ŋɔ daa siɣina. O zuɣu ka aya ŋɔ maa ka Naawuni daa siɣisi li na. Wa minhum man yaqulu idhan li idhan li wala taftinni. Ka Naawuni yɛli ni wula? Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin. Anabi sallallahu alaihi wasallam ni o maani shili ni o chaŋ Tabuk ka yɛli lala niri ŋɔ maa, Yaa nyini Jadd ibn Qais, hal laka fi jihadi bani al-Asfar? Dimbɔŋɔ a mali kore ni a chaŋ ti tuhi ti yɛn chaŋla Rum, ti yɛn chaŋla Tabuk n-ti tuhi Rum nima, a mi a mali kore ni a chaŋ. Lala ka Anabi daa bo sallallahu alaihi wasallam dini n-nyɛ o yɛlo, Ya Rasulallah, awa ta'zan li wala taftinni, awa ta'zan li wala taftinni, bɛ a ti man izini ka n bi chaŋ tɔbu maa ni ka kpalim yiŋa, wala taftinni, ka a ku niŋ ma fitina. Bima'na, ka a ku niŋ ma fitina n yi chaŋ tɔbu maa ni. Di mi daa nyɛla wula? Banu Asfar bɛ daa malila paɣa viɛla. Bɛ daa malila paɣa viɛla. Din nyɛ o yɛli sallallahu alaihi wasallam Wei ni chaŋ n yɛli lala maa, n niriba, bɛ zaa mi n yɛla. Bɛ mi ka n ka suɣiro ni paɣ viɛlli. N ka suɣiro ni n nya paɣ viɛla. Di zuɣu ka yɛn yi wala taftinni. Domin yi chaŋ nimaani. Paɣaba maa bi niŋ ma fitina, wala asbir alayhinna, m mi pala ŋun ni tooi niŋ bɛ suɣuro, m pala ŋun ni niŋ bɛ suɣuro, dama ban ka suɣuro ni paɣaba ban cheeri paɣa viɛlli. Anabi sallallahu alaihi wasallam ŋun ŋmaligi o nini ka che o Ka naan yɛl o, Kad adantu laka, n ti a izini, kpalimmi yiŋa di chaŋ. Kpalimmi yiŋa di chaŋ. Kpalimmi Madina, dama a yi chaŋ, a yi na ka suɣiro, bɛn niŋ a fitina. Kpalimmi yiŋa. Lala sababu nuzuuli ŋɔ maa pa yɛlimaŋli n-daa nyɛ li. O daa ŋmalila Anabi sallallahu alayhi wa sallam ʒiri pa yɛlimaŋli ka o daa yɛli. Pa yɛlimaŋli ka o daa yɛra. O daa bi bɔrila chandi. Ka yɛli ŋɔ maa ti Anabi sallallahu alayhi wa sallam o mi ni o yɛli Anabi lala ka Anabi yɛn yi o ni o kpalim ma. Dama Nabi pun ti o mi soli fa'dhan liman shi'ta minhum a ni bɔri so ka a ti o izini. Yi lihi bakoya shɛm din gari, dabisa shɛm din gari. Naawuni ni pili aaya ŋɔ yɛni afa Allahu anka lima adinta lahum ni ba Naawuni daa galimi Annabi sallallahu alaihi wasallam bɔzuɣu ka o ti ba soli. Nyɛŋ ka ni ba Naawuni yɛli fa'adhan liman shi'ta minhum a ni tooi ti a ni bɔri so soli ka o bi chaŋ tɔbu ni. Ŋun na yi bɔ izini a ni tooi ti o soli. A ni daa bi mi ni ʒiri ka o ŋma, o daa bi mi ni ʒiri ka o ŋma, o daa mi la yɛlimaŋli ka o yɛra, o daa mi la yɛlimaŋli ka o yɛra. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallam sallam ka o pun mi paɣaba fitina ka o pun mi paɣaba fitina zo waya ni paɣaba ni niŋ o fitina Lala n-yɛli ni Anabi zo dabiɛm o ti lu fitina maa puuni paya maŋa ka o yɛli, amaa bɛ shiri mali bɛ shiri mali fitina bee bɛ ka bɛ shiri mali fitina di zuɣu paɣaba nyɛla fitina nima paɣaba nyɛla fitina nima Mabia Musulimi bɛ yɛli ni paɣaba nyɛla fitinanima, paɣaba wumma pa turi n-nyɛli, di pala bɛ tuba mi yi nyɛla fitinanima pa turi n-nyɛli, fitina gbunni, fitina gbunni. Fitina ŋɔ maa laribu zinli m-bala fitna fitna laribu zinli m-bala di gbunni nyɛla wula fitina gbunni nyɛla dahimbu dahima ibtilaa dini nyɛ fitina dini nyɛ fitina Di zuɣu paɣaba nyɛla fitina n-ti biɛhigu. Hali a maŋmaŋ paɣa o nyɛla fitina n-ti a n-ti a. Anabi yɛli sallallahu alaihi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa. Mani Muhammad sallallahu alaihi wasallam n bi chɛ fitin shɛli n nyaaŋa bimana n kalisi n nyaaŋa ka lala fitina maa ka di yɛn niŋ dabba chuuta n ti lan paɣi paɣaba fitina. N ti lan paai paɣiba fitina. Ni bɛ Naawuni namla paɣa naam ka o nyɛ fitina. Waluɣuli kam ka di nyɛ fitina. Wa binshɛɣu kam ka di nyɛ fitina. Lala ka Naawuni nam o, bɛ maana ka o nyɛ dahimbu n-ti ninsala. Ka o nyɛ dahimbu ti ninsala. Hali luɣ shɛli Naawuni bo o la ti dimba. Inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdaruhum. Min azwajikum, yi paɣaba, bɛ shɛba beni, yi bihi, bɛ shɛba beni, bɛ nyɛla aduwwan lakum, yi dimba m-bala, yi dimba m-bala, a bia n-nyɛ o, amaa a dim m-bala, a paɣa n-nyɛ o, amaa a dim m-bala. Wula ka Naawuni yɛli ti, Laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dhikrillah, an dhikrillah, laa tulhikum, laa tushgilukum amwaalukum, yi liɣiri, di chɛli ka yi liɣiri. Ka di yihi zaŋa, ka di yihi zaɣa, bɛ yi bihi, ka bɛ yihi zaɣa an dhikrillah, ka chɛ Naawuni yɛla teebu. Di fitina maa shɛli m-bala, liɣiri din nyɛ fitina shɛm, lala ka paɣaba ka bɛ nyɛ fitina, lala ka bihi ka bɛ nyɛ fitina, bi ma'ana ka bɛ nyɛ dahimmo. Di nyɛ ŋun yɛla lala maa zuɣu, fattaku dunya wattaku nisa. Fattaku dunya. Wattaku nisaa, zomiya dunia, zomiya dunia, bimaana zomiya dunia fitina, zomiya dunia dahima, ka zomiya paɣaba fitina, ka zomiya paɣaba bi dahima. Dahimu n-nyɛ ba. Walahi dahimu n-nyɛ ba. Shee ti shiri niŋ ti shiri niŋ careful. Ti niŋ saɣa bee ti niŋ zaɣa. Walahi dahimu n-nyɛ li. M bi mi silimiinsili o, a ti yɛli ni di m mi li mi ka tam Dagbanli, ayi, man kuli yɛlimi. Ti niŋ zaa ka ti hankaya be ti maŋmaŋsi ni, ka ti mi ti maŋmaŋ yɛla, di yɛn ni fahdaruhum, Naawuni kpahi ti zuɣu ni maa. Di zuɣu miriya ba, miriya ba, bɛ mali fitina, bɛ mali fitina yaɣa yaɣa, yaɣa bɔbili. Nyama, luɣ shɛli ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ti ŋɔ maa fasara, ka yɛli inna al-mar'ata tuqbilu fi surati shaitan. Ni paɣa yi kanna, o kamina ni shɛtɔni suura. Bɔyɛ bala, fitina m-bala. Paɣa yi kanna ka a tuhiri o soli, o kalimina ni shɛtɔni o nahingbaŋ. O lan lɛbigi chana ka a lihiri o nyaaŋa polo, o lan chanimi ni shɛtɔni nahingbaŋ. Bia maana Shɛtani wa waswasa maa, o chirimbu maa, di bela paɣa maa ni, di bela paɣa maa ni, ka a yɛn nyɛ paɣa maa ka shɛli kpe a suhu ni, di mi yɛn kpe maa di pam nyɛla haramu. Inna nafsa la ammaratun bisuu illa ma rahima rabbi. Di yɛn niŋ shɛm bala, di nyɛ ŋun yɛla, a yi nyɛ ŋɔ maa ni nyin labi maa paɣa sani, nyin labi maa paɣa sani, shɛli a ni nyɛ o ni Ka di yɛn yɔhi ma maa, a paɣa gba mali li, nyin labi ma a paɣa sani. Lala ka Anabi wuhi ti. Fitina n-nyɛ o. Walahi fitina n-nyɛ o. Di zuɣu m mabia, lala nira ŋɔ yɛligu ŋɔ, naam lala beni. Lala beni ni bɛ Naawuni ni nam o shɛm m-bala, ka di ba Naawuni n-yu o dabili, n-yu o dabili, ka niŋ a katari, a ni nya ka a lu o ni, a nya ka a lu fitina ni. Anabi sallallahu alaihi wasallam a bi yɛli ŋun yɛli ninvuɣ so bee nir kam ŋun niŋ suɣuro ni lala fitina, ŋun niŋ suɣuro ni lala dahimbu, ni lala dahimbu ka a niŋ suɣuro. Naawuni yɛn zaŋ a zalila ŋun Naawuni mahim biɛɣuni kiyama, yawma laa dhilla illa dhillu, niriba pɔi m-beni ka Anabi kali sallallahu alaihi wasallam n-yɛn ni biɛɣuni kiyama Naawuni ni zaŋ ma niŋ ŋun Naawuni mahim daanshɛli mahim ni ti be m-beni shee Naawuni mahim maa. Lala nira ŋɔ ka Anabi kali o pahi, rajulun da'atuhu imra'a, Da'atu imra'atun dhata mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Inni akhafu Allah. Doo ka paɣa bɔra, paɣa maa viɛla, paɣa maa mali yiko, o mali zaa, o mali kam. O yiŋ viɛla, o mali kam ka o bɔri ni a mini o niŋ Naawuni ni je shɛli, ka o yɛli ni inni akhafu Allah, n zɔri Naawuni. Mabia musulimi, di ba Naawuni guli ti ka chɛ paɣaba fitina. Anabi Yusuf alayhi salam ŋuni ka Naawuni daham ka o niŋ ka o niŋ di suɣuro lala maa chɛmi ka baŋdiba yɛli yɛtɔɣa di puuni Yusuf alayhi salam Naawuni daham o mi tuuli O mabihi ka bɛ zaŋ o niŋ biliga ni, ka bɛ zaŋ o niŋ biliga ni, ka o biliga ni, ka di ba Naawuni chɛ ka so chandi ba, ka bɛ nya o yaago, ka so deeg o n-niŋ o lɛbi o dabili. Daa ŋɔ m-bala. Daa ŋɔ m-bala, ŋun ŋun deeg o maa, o maŋmaŋ paɣa ka o ti lan bɔr o yaha. O mi jira o yililan maa paɣa maa ka o ti lan bɔr o yaha. A nya paɣaba fitina di zooya. Litaafi m-beni ka bɛ boli li So n sabili ka bolli min garib ma sa'aluni di yuli n bala n daa karinli litaafi maa puuni ka bia o bela o ba piri sani n chani karim ka bɛ yɛn niŋ exams biɛɣuni ka bia ŋɔ be duu karinda ka o ma o ba piri paɣa maa Ka o kpɛna o sani, o mi kpɛma a na ka kpɛma na n-ne shɛli din nyɛ shafaafa, din nyɛ din ne o ni tooi lihi gbaai o niŋgbuna shɛli puuni. Ka bia maa yɛl o, Ya umma, yaa nyini m ma, dama o ba paɣa o ma m-bala, yaa nyini m ma, alaa tattaqiina Allah? A ku zo Naawuni? Zom Naawuni n-sa malila dahimbu biɛɣu ni. Diɛm suɣuro ŋun yɛn ni ayi n yɛn ʒinila a sani biɛla. Lala ka o ʒini o sani, lala ka o ʒini o sani, lala ka o ʒini o sani n-zaŋ o maŋ ti bia ŋɔ. Bia maa na bi mi paɣa. Ŋuni n-wuhi bia ŋɔ bɛ ni bɔri paɣa shɛm ka o zaŋ o dɔni, ka o zaŋ o dɔni ka yɛl o ni o miri ka o yɛli ka so wum. O di yɛli ka so wum. Bia ŋɔ mi ka dabiɛm mali o, ŋun yɛn ni o ku tooi bi yɛli li. O bi mi o yɛli din yɛn nyɛ shɛm. Ba maa ni kuna ka o yɛl o, N nyɛ m ma ni niŋ shɛm. N nyɛ m ma ni niŋ shɛm. O ba piri paɣa bee o di ʒili ŋuni n-sɔŋ o baŋ li. Fitina m-bala. Yusuf alayhi salam lala kpee n-daa paag o. Lala kpee n-daa paag o. Lala o yɛlila ŋɔ paɣa ŋɔ maa ka o yɛn zaŋ niŋ lala fitina maa puuni di puuni subhanallah a nyɛ annabawa nima annabawa nima bi pili ni bi kpɛ Naawuni taala puuni lala ka Naawuni guba. Lala ka Naawuni taɣi ba. Di yi pa di zuɣu, Yusuf alayhi salam mala ka Naawuni yɛli, Walakad hammat bihi naam. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه نعم. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Ŋun laa paɣa maa ŋun daa bo ŋun n daa zaŋ o maŋ ti Anabi Yusuf alayhi salam ŋun n daa bo Yusuf daa ʒin niŋ kore ŋun n daa niŋ o kore ŋun n zaŋ o maŋ wuhi Anabi Yusuf ka Yusuf yɛl o ma'aza Allah bimana n bɔri gubu Naawuni sani Naawuni gum ma na n bɔri ni n niŋ shɛli maa innahu rabbi ahsana mathwaaya kpɛ ŋɔ rabbi maa ka Naawuni ka o yɛli maa innahu rabbi bimana innahu sayyidi o yɛla o yiŋlan maa n yiŋlan ŋɔ maa ŋuni n viɛligi n biɛhigu ŋuni n viɛligi n biɛhigu ŋɔ maa wula ka yɛn niŋ lala n yi niŋli n di zualinsi innahu la yuflihu zalimun Kur'aani yɛli ti mi ŋun lala paɣa maa walakad hammat bihi wa hamma biha. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف السوء anhu كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Anabi Yusuf alayhi salam Kur'aani yɛli ni walakad hammat bihi wa hamma biha hamma paɣa maa daa niŋ niya o daa niŋ niya din nyɛ din mali yaa azm n bala o daa niŋ azm ni Yusuf o mini o bi niŋ Naawuni ni je shɛli wa hamma biha Yusuf gba kuri daa kpɛ wa ni lawla an ra'a burhana rabbihi din pa ŋun daa nyɛ o duma Naawuni hujjanima ka di be nima Naawuni tooni nima Naawuni wa hujjanima nima Naawuni daa zaŋ o na m-bɔɣi din nyɛ Naawuni ni kadhalika linasrifa anhu su'a walfahsha lala nyɛ kaman Naawuni ka man Naawuni daa ŋmaligi o ka n daa ŋmaligi o anhu Naawuni n daa ŋmaligi o Naawuni n daa ŋmaligi o di yi di pa lala o daa naan nyɛ o shaitan daa naan tooi nyɛ o Naawuni n daa ti o nasara Naawuni n daa ti o nasara fitina n bala paɣaba bɛ fitina shɛŋa di bela bɛ binyɛra puuni di bela bɛ neen yɛra puuni ka o yɛlila neeni maa ka di nyɛ fitina wallahi a yɛn nyɛla so musulimbila goli ŋɔ ni ka o bi yɛ liiga ka o bi yɛ liiga ka o bi yɛ liiga dama waya ka bi yɛ o ni yɛ shɛli maa hali di ku tooi puhi jiŋli o bi yɛ liiga bɔɣiri ŋɔ zaa domi ka nyɔɣu ŋɔ doya o bi yɛ liiga o bi yɛ liiga risala n bɔŋɔ risala n bɔŋɔ ka yɛn yɛli ti ti manima ti ti zo paɣaba bi zom Naawuni. Bɛ zom bɛ Duuma Naawuni ni bɛ neen yɛra. Bɛ zom Naawuni ni bɛ neen yɛra hali di yi pa nolɔri ni, balema nolɔri ni, o zom Naawuni ni bɛ neen yɛra. Anabi yɛli sallallahu alaihi wasallam wa yasinfa min ummati niriba ayi beni inda al'umma puuni n nyɛla min ahli naar buɣum bihi n nyɛba lam arahuma man muhammad sallallahu alaihi wasallam man na bi nyɛba man na bi nyɛba amaa bi beni Bɛ be inda al'umma ni, amaa man na bi nya ba. Qawmun, qawmun ma'ahum siyat, ma'ahum siyat ka aznabi al-baqar yadribuna biha an-nas. Ninvuɣ shɛba nti yɛn nya ba ka bɛ mali kpahi Ka mali kpahi mali li buri niriba yoli yoli zualinsi ka bi bu niriba yirim n tɛhiri bɛni m bi yɛn boli so yuli amaa ti ni nyɛli ka bi bu niriba bi bu niriba yiŋɔ yoli Bɛ o bu ninkura yoli. Bɛ o fiɛbi ninkura yoli. Di bi niŋ a yi diɛm ka bɛ zaŋ a ti kpari pahi. Di bi niŋ zualinsi. Wa ʒi bɔhim niŋ ka bɛ bu ma. Wa ʒi. Wa ʒi. Wa ʒi. N daa ni nya ninkurigu mini o bia ka bɛ yɛli ni bɛ labi n-tabi tapaɣisi. Di lan ba maa ka Naawuni chɛli o taali, o mini o bidɔɣiro ka bɛ yɛli ni bɛ labimi tabi tapaɣisi o yiŋ dundɔŋ ni ni bɛ labimi tabi tapaɣisi ka o yɛli m ba m-bala n ku tooi ŋme m ba. Ka bɛ yɛli ni o ŋme o, a ba m-bala bum o, a gba ŋmɛm o, ka o niŋ ku tooi, ka o niŋ ku tooi ninkura ka bɛ bu ba bɛ dindɔna ni yaŋɔ, yaŋɔ, yoli. Zualinsi di bee chaŋ yoli kiyama beni di bee chaŋ yoli kiyama beni naam ka bi buba di yoya di yoya bayan pahi wa nisaun kasiyatun ariyatun مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا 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 صلى الله عليه وسلم نساء ونساء كاسيات بابا Paɣaba kaasiyaat bi yɛla binyɛra bi yɛla binyɛra amaa ka lee nyɛ bo aariyaat bi chɛnila bi zaɣim o yɛla binyɛrigu amaa o zaɣim ka o zaya o zaɣim ka o zaya o yɛlli kam dola polo ni kɔbituɣili kam dola polo ni Ka a baŋ o bia m-bɔŋɔ, yaɣili m-bɔŋɔ, bɔmbɔ m-bɔŋɔ. Hal teelanima bɛ kpe taali puuni, teelanima bɛ kpe taali puuni, a yi she so nɛma ka o be a doya, a mali taali. taali Naawuni sani. Nyini ŋmaa nimaani ni bi lihi li, ni bi lihi li. Yɛlimaŋ naa ku tooi shɛli la nɛma. A yi chɛ shɛli Naawuni zuɣu, Naawuni ni taai din gari li. Shɛm mumin paɣaba nɛma, shɛm musulim paɣaba nɛma, shɛm musulinsi nɛma, ka a shɛ ka wari ni nyaangi maa ka o gba lɔna maa ka di doya, a mali taali Naawuni sani. Alfa'ilu wal maf'ul nyɛ ŋun nyɛ ŋun niŋ ni bɛ ni niŋ ti so yi zaa kpe taali ni, yi kpe taali ni. Di zuɣu teelanima ba shɛba paɣaba nɛma bɛ niŋmi hankali. Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilat ma'ilat nyɛ ŋɔ chandi nyɛ ŋɔ chandi fitina fitina daalifa so bɛ yi ŋɔ o daa yɛli ti o mini o kpee n garita ka tuhi paɣaba ayi soli ka yino maa vii o chinchini ka lahi bo o kpee maa niŋ o nyɛya bee o wee ka n wumli wee ka n wumli ti ʒe Naawuni tooni ti miniya ti ʒe Naawuni tooni ti miniya walahi fitina n nyɛli fitina n nyɛli ŋuni mi o yɛn niŋ shɛm n niŋ fitina maa daamu n bala Daabu m-bala ka Naawuni zaŋ paɣiba n-zaŋ dahim biɛhigu ŋɔ, n-zaŋ dahim biɛhigu ŋɔ. Iin, Wanabluukum bisharri walkhayri fitnatan, fitna, paɣa mali alkhayri, o lahi mali fitina, shee Naawuni n-zo ti zaasa nambɔɣu. Dina n-tahi ti aya ŋɔ puuni na. Aya ŋɔ puuni, ŋun lala nira ŋɔ maa, ŋun lala chɛfiri ŋɔ maa, dama chɛfiri n-daa bala. Dama munaafichi ŋuna chɛfiri m-bala. Naawuni boli ba la chɛfirinima, Naawuni boli ba la faasikinima, hali chɛfiri so, hali chɛfiri so. Ŋun zaŋ yim chɛfiri n-nyɛ o nyɛla tuuta ni adiini, nyɛla tuuta ni adiini. Wula ka a yɛn niŋ lala? Naam, o ti ti yɛtɔɣa, dama Naawuni shee a yi na o zuɣu, Naawuni shee a yi na o zuɣu ni di leei waazu niŋ wula n-ti ti. Di waa ti wula ka a maa yɛli. Wa minhum man yaqulu udhan li, bɛ puuni shɛba Kamani lala Jadd ibn Qays ŋɔ maa, man yakulu, bɛ puuni ŋun nyɛ ŋun daa yɛra, Idhan li, ti ma izini ka n kpali yiŋa ka bi chaŋ tɔbu ni, ti ma soli ka n kpali yiŋa ka bi chaŋ tɔbu ni, wala taftinni. Di chaŋ n-niŋ fitina, di chaŋ n-niŋ fitina n chaŋ tɔbu maa ni. Lala bipuɣinsi maa n yi nya ba ni niŋ fitina, ni niŋ fitina, lala ka o daa yɛli. Ti mabihi Musulinima ma paɣaba daa bɔhi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Naawuni tumo ka daa ti niŋ ba. Jihadi bɛ ti zuɣu. Jihadi di bɛ ti zuɣu. Tɔbu toobu di bɛ ti zuɣu. Ka a lahi ni iin iin di bɛni alaykunna jihadun la qitala fi la qitala fi la qitala fi tɔbu n nyɛli amaa zabili ka dini tab kubu ka dini din nyɛ alhajju wal umra din nyɛ alhajju wal umra ana bolila jihad bolila jihad bula chaŋ n ti masala ŋɔ bula chaŋ n ti di mɔŋɔ ŋɔ haji niŋbu haji niŋbu pa nachiinsi n nyɛli umra niŋbu pa life n nyɛli wallahi pa life n nyɛli pa nachiinsi n nyɛli amaa ti kana maka ti zo paɣaba a ni nyɛ bin shɛba bin yɛri neen shɛŋa a nyɛ bin yɛri neen shɛŋa bin yɛri neen shɛŋa so mini kunna ka kunna ni o zaɣim ka o yi o she liiga maa ka nyɔɣu zaa doya ka o zaŋ sariga pa sariga maa bee n limsi dama o yɛla dahim yi mi dahim bani n bolli ka di yuli n bala bi ʒimi ka dahim zahab salima din ka ban booni dahim maa o salima ka booni dahim zahab o yɛla salima sarigi maa yi limsili so ku nyɛli o mi yɛlimi ni niriba nya shee sarigi maa limsi yee ŋɔ ka noo ŋɔ doya ka di pa di zuɣu ka haram maa doya a ʒiya palli ka nyɔɣu doya ka nyɔɣu doya n daa yɛn kpee shɛba duu ka niŋ sallama ka bɛ ni alaikum salam ka n labi niŋ alaikum salam ka n yɛli ya dabba waya kpɛmiya man kpee ka o ku teela o biɛhi ŋɔ n ʒɛrili binyahari bɛ sabila ka o ku teeli sɔŋ zaɣ karakara ŋɔ n ʒɛrili binyahari bole bala bole bala ka yi niŋ kpɛm ni ka n kpɛ ka di kuli nyɛ lala Naawuni zuɣu bɛ ni kuli zaŋ shɛm yi yi ŋɔ maa ka bɛ zaŋ la maa m-be nimaani ka di ŋmanila bɛ yiŋa jɛma ka yi chaŋ a chaŋla jɛma ni Naawuni zuɣu a nambɔɣu n-chɛ a taali ka deegi a jɛma ka a kɔbiri taali ka a kɔbiri taali a yɛn nyɛla nachimba ka bi yɛ t-shirt piɛla piɛla ka so jeans t-shirt piɛlli ka so jeans ka yɛ chain n gbubi tam noo ni n gorigi ni maka di zaa ti nyɛli yɛri yɛri maa boys boys Bɛ yi ku chaŋ foto nim ŋmahibu ŋɔ n-nyɛli Facebook bɛmbɔnima n-tori li yaɣirira. Di ni taha, di ni taha a yi doli bula ka o chaŋ haram, bula ka o chaŋ kaaba ni, bula ka o ʒi suhi Naawuni, amaa shee n-nyɛ ba, shee n-nyɛ ba. Jihad n bala lee ka bɔha ti manima bɛ shɛba bɛni zama maa n bala. Naawuni. Kpɛŋŋo n-nyɛ li, Maka n-nyɛ li, luɣili kam n-nyɛ li, zom a Duuma Naawuni. Di zaŋdi a zaɣim wuhiri dabba ban pa a yidaannima, ban pa yidaannima. A luɣili kam nyɛla a zaɣim gbaai yaha a ninni ni a nuchɛhi ŋɔ maa. Din kam kpalim zaɣim maa m-bala. Bɔɣiri ŋɔ maa, a bɔɣ gbula maa zaɣim maa m-bala. Zaŋ sariga pa, libisi maa maŋ viɛnyɛla. Lala ka adiini waha, lala ka musulinsi waha. Fitna, fitina, paɣaba bi dahima shɛli m-bala. Bɛ dama shɛli m-bala. Lala ka o daa yɛli, Wala taftinni, ka Naawuni yɛli wula? Ala fil fitnati saqatu. Di ba Naawuni yɛli ba, Ala fil fitnati saqatu. Wai gburisimi ya tabili ala adatu tanbih ala adatu tanbih n bala ka Naawuni yɛlo ala gburisimi ya tabili fil fitnati saqatu ban pun lula fitina puni bi pun lula fitina puni O chaŋ tɔbu maa ni, o bi chaŋ tɔbu maa ni, fil fitnati saqatu, ban pun lula fitina puuni, bɛ pun lu di puuni, dama chɛfirilim ni nifaq fitina n-lan paai li yaha. A nyɛ munaafichi adiini puuni fitina lan paali yaha. A nyɛ chɛfira fitina lan paali yaha. Lala ka Naawuni yɛri maa. Lala ka Naawuni yɛri maa. Ban pun bela fitina ni. Munaafichi o piligu ni o baabu nyɛla fitina. Fitina n-nyɛ o n-ti al'umma. Fitina n-nyɛ o n-ti adiini. N-ti adiini. Fitina n-nyɛ o. Naawuni zaŋ o mi n-dahi n-ti. Naawuni zaŋ o mi n-dahi n-ti ŋun la munaafichi maa. Ti bi baŋ ni ka ti kpe Naawuni taali puuni o zuɣu. Ti kpe Naawuni taali puuni o zuɣu. Iin Nima Naawuni yihi n-ti dini. Di mali dabiɛm. Ti labiri yɛrili ka labiri yɛrili munaafichi adiini puuni a ti bi mi o. Munaafichi adiini puuni ŋun nyɛ ŋun yihi adiini maa polo ni ka sɔɣiri chɛfirilim, ka sɔɣiri o chɛfirilim, ka sɔɣiri chɛfirilim. A yi puhiri jiŋli ka sɔɣiri maandi baɣ yuya chɛf munaafichi nya. A yi puhiri jiŋli ka sɔɣiri maandi baɣ yuya munaafichi nya. A yi puhiri jiŋli ka a mini laannim maa a bi siŋ ba, a mini ba m-bala ka a niŋ li yɛrida, munaafichi n-nyɛ a. A ti kpi, ti bi yɛn puhi jiŋli bahi a zuɣu, man ku puhi o ka a sahi. Man ku puhi naɣila m bi mimi, naɣila m bi mimi. A yi puhiri jiŋli ka dalim binshɛɣu ka di pa Naawuni munaafichi n-nyɛ adiini ni, a bi zaŋ amaŋ zaa ti Naawuni, a bi zaŋ amaŋ zaa n-ti Naawuni ka yɛn dalim Naawuni ka dalim shɛŋa pahi, munaafichi n-nyɛ a. Munaafichi n-nyɛ a. A tatabo ka nima Naawuni daa mɔŋ Annabi sallallahu alaihi wasallam ni o di puhi jiŋli bahi o zuɣu maa, Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada innahum kafaru billahi wa rasulihi. Ti di zo tab suhuri, ti mi di bobindi kpam ma ti mini o m-bala jiŋli maa ni. Iin, ti mini o m-bala, amaa a mi o nyɛ so. Ŋ-ŋɔ a mi chaŋ ka o dabiya n-yɛri bibihi ka booni kom bahiri tiŋa ka a nya. Ŋ-ŋɔ a mi nya. Ŋ-ŋɔ a mi nya. Ŋ-ŋɔ a mi nya. Ka o niŋdi li. Ka o kan ki kirrrr ka o yɛli ma ma ti jiŋli ka o be. Di zuɣu wula? Di zuɣu wula? Nyin gba zaa dede. A gba zaa mi dede. A bɔri ni a ti kpi ka musulinim puhi jiŋli bahi a zuɣu ka bɛ zuɣu zaya nyin za dede. Nyin za dede. Sɔbɛn bɔhimi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulallah kulli fil islami qawlan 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 la as'alu anhu gayrak yaa nyin Naawuni tumo yɛlima yɛtɔɣ shɛli adiini ŋɔ puuni yɛligu zaɣ yini ka n ku lan bɔhi so yɛtɔɣ zaɣ yini ka o yɛl o wula kul amantu billahi thumma istaqim thumma istaqim yɛlima amantu billah n ti Naawuni yɛlimaŋli thumma istaqim ka zaŋ n-tuhi ka zaŋ deede di wan niŋ niŋ ŋɔ ka zaŋ deede inna alladhina qalu rabbuna allahu thumma istaqamu a nyɛ a nyɛ a yi daa ti Naawuni yɛlimaŋli shee ka lan niŋ wula ka a lan zaŋ dede yɛligu maa di bi saɣi shee ka a zaŋ dede naam a yi ni la ilaha illallah a zaŋ dede a zaŋ dede thumma istaqamu ka zaŋ dede a dolsi nti Wa inna jahannama lamuhitatun bilkafirin. Wa inna jahannama lamuhitatun bilkafirin. Jahannama mi ni bala maa lamuhitatun bilkafirin. Di nyɛla binshɛɣu din yɛn gili chɛfurinima biɛɣuni kiyama, bɛ maana bɛ yɛn limla di puuni. A yi Naawuni ni aya maa shɛm ni o wahi a kadama munaafichinim maa chɛfurinim m-bala. Innal munaafiqiina fi darkil asfala mina naar. Fi darkil asfala mina naar. Bɛ yɛn bela buɣim gbunni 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 gbunni. Di la ka Naawuni yɛn niŋ munaafichi ka chɛfura munaafichi. Annabi piri Abu Talib ma o yɛn kpɛla buɣim ni bee ka la ka a lahi suhi ka a lahi suhi nduba Naawuni nduba Naawuni baligi n wa daazaaba dama o daa sɔŋ o daa sɔŋ Iin, o bee n-yi, amaa o yɛn pala zuɣusaa. O yɛn pala zuɣusaa, buɣim maa zuɣusaa ka o yɛn paya. Amaa munaafichi mumuni yaa fi darkil asfala mina naar. Buɣim maa bɛ yɛri maa, n-ŋɔ so ŋun sani di easy n-kuli nyɛli. M bi tamda di alifa afa yiri n duba Naawuni tim o alaafee o daa ti tim ma tiŋ din ka booni li kom lan yili wallahi hali man ku lan baŋ din be shɛli polo ka zuŋɔ ti ti lo amiliya ti yɛn lo amiliya maa ban yɛn ti paɣa maa pa musulimi n-nyɛ ba bɛ nyɛla bɛ Dagban dabba To kaman yɛli kaman fursa m-bala, chɛ a niŋ ma waazu biɛla, ka n yɛli ma Naawuni yɛtɔɣa, n yɛli ba buɣi yɛtɔɣa. Doo maa ŋun bɔhi ma, N ni boli n-lee ku nyɛ buɣim? Boli n-nyɛ buɣim? Ka m bo n yaba bee piigi buɣim sali niɛŋ zaɣ yini a ni tooi gbubi li? Ŋuni n-ku tooi. Mɛ dunia buɣim bala bɛ o? To kiyama ŋɔ ŋuna bɛ yɛn shɛmi di puuni, bɛ yɛn shɛmi di puuni, a yɛn bela di puuni, buɣim puuni du shɛli beni di ŋmanila paanu duu, shɛba duu n-yɛn bala, khalidina fiiha nim bala, ka bɛ zaŋ o niŋ di puuni ka yoli. Ka yoli, La yamuutu fiiha wala yahya, wala yahya, o bɛn kpi o mi ka nyɛvili, o kuli benimi, o kuli benimi bɛ yi ti bɔri kom, bɛ yɛn ti ba la ko tulli yashwil wujuh. Yashwi lwujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. O dihili ŋ-ŋɔ, o ti yɛn nyu nini ŋɔ zaa yɛn suumi niŋ di puuni. Yashwi lwujuh, yashwi lwujuh, lala ka Naawuni yɛn niŋ o. A mi o dolisiya bee? Dama Naawuni kuli ti, Wa inna jahannama lamuhitatun bilkafirin, lamuhitatun bilkafirin, di nyɛla binshɛɣu din yɛn gili chɛfurinim maa, bi maana bɛ yɛn limla di puuni, bɛ yɛn limla di puuni, chɛfurinim m-bala maa. Naawuni ti suhira buɣim mini di balibu kam, dama Naawuni ti suhira, Naawuni di chaɣ ti nyɛli. Naawuni di chaɣ ti nyɛli ti banima, ti manima, di alifanima, Naawuni di chaɣ bi nyɛli ti laamba, Naawuni di chaɣ bi nyɛli musulima yiligu ban ti Naawuni yɛlimaŋli ti zaasa n-duma Naawuni niŋ ti katiŋ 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 ka chɛ buɣim goli ŋɔ maa dahili barika n-duma Naawuni tuun shɛli ti yɛn tum ka di zaŋ ti miri buɣim n-duma Naawuni di wuhi ti li. N-duma Naawuni di wuhi ti li tuun shɛli ti yɛn tum ka di ʒi ti kuli alijanna ni, n-duma Naawuni wuhi ti la dina, n-duma Naawuni wuhi ti dina, n-duma Naawuni ninvuɣ gbarima nya ti na chɛ n-duma Naawuni sani, Naawuni kpaŋsi ti, Naawuni zaŋ ti na m-bɔɣi karimma. Labi kari aya maa ka wum. Lala aya ŋɔ maa mi sɔbili yɛliya ni munaafichinim maa bɛ daa yi diɛrila lahabaya tab sani. Bɛ daa diɛrila lahabaya tab sani din nyɛ lahabaya din nyɛ ʒiri, din nyɛ ʒi dini, amaa ka di lee nyɛla lahabali shɛli din yɛn paligi ban suhi. Anabi chaŋ tɔbu sallallahu alaihi wasallam ka bɛ naan tiri ba lahabaya na n yɛli ni maa bɛ ni chaŋ maa ni di wum ba pam tɔbu maa miya hali ka shɛba ti yɛli ni anabi kpalim tɔbu maa ni Zaɣila kpalim tɔbu maa ni, bɛ yi wum lala ŋɔ maa ka di naan niŋdi ba nyaɣisibu, ka bɛ suhi ka di paligira. Tɔbu yi zani ka musulinima bɛ yi nya nasara tɔbu maa puuni, bɛmbɔŋɔ maa Munaafichinim maa bɛ suhu yɛn saɣimmi, bɔzuɣu ka bɛ nya nasara? Bɛ mi bi nya nasara ka bɛ suhu paligi, ka bɛ suhu paligi, dama ban yu bɛ ni niŋ maa, ban yu bɛ ni niŋ maa, in tusibka hasana tasu'uhum. In tusibka hasana Tasuhum yaa nyin Muhammad sallallahu alaihi wasallam di niŋ ka alkhairi di niŋ ka nasara ka di nya adama Naawuni nasara di nya Naawuni alkhairi di nya tasuhum di saɣimla bɛ suhuri di saɣimla bɛ suhuri ka ba di ku ʒiya ŋɔ maa n-duba Naawuni di niŋ lala Naawuni di niŋ lala ninsalinima Naawuni di chɛ ka lala niriba be ti puuni shɛba ka di kuli nyɛla o nya ka yɛn bala wali jira bee o mi moto shɛli yuli n bala wallahi ka ŋun puuni dii diri buɣu yɛ o nyɛ liɣiri dali o o ti gbaami yuɣu o hitiya yuɣu dama yuɣu yɛn nyɛ liɣiri ka suhum nyɛma ka shɛ polo a ni nyɛli muɣusi o a ni mali li ba Ka shɛ bula n nyɛli ka di nyɛ o problem bozu ka a niŋ wula bozu ka a malli bozu ka a malli bozu ka a malli ti kuli ʒimi ka zaŋla chani o puuni n chani ka kunna ti ʒi n belo ka o ti kunna ni kawan kpalansi ʒiŋa kpalansi ka di deei biɛri nyini Ka di deei biɛri nyini ŋun nyɛla afa gba a ni nya ka bɛ ni bimbira woligu ka o daa niŋ ni ŋɔ din chaɣ di nyɛ lala maa ka nyin bi chaɣ bi sabiri bimbira woligu tira nyin bi chaɣ bi sabiri bimbira woligu tira Ka a gba chaŋ ti ko n gba nyɛla bimbila. Pa di nyɛli pa bimbila wɔbigu ŋɔ n-nyɛ o problem bɔzuɣu ka o ko nya. Di yi di pa lala bɛ naan nyo so puu. Bɛ naan nyo so puu. N niŋ buɣu niŋli yoli. Di yi di pa di biɛri o zuɣu, o naan niŋ lala. In tusibika hasana. Anabi ka Naawuni yɛli maa, ti mi zaa ka Naawuni yɛli maa, ti zaa ka Naawuni yɛli maa. A yi lihi Kur'ani yɛrila ti yɛtɔɣa o. Ninsalinim ka di yɛri o Kur'aani bi niŋdi buu bee piɛɣu waazu. Ninsalinim yɛtɔɣa ka di yɛra, Nyin ni biɛla maa bee yɛli ka a niŋ nyin ka bɛ yɛli maa. O yɛn kuli yɛrimi o kuli lihirila ninni. Bɛ daa tim a so lahabali Accra, m mi o mi ŋuna, m mi o mi, ka o chani ti puhiri zom maa jiŋli. O mi Naawuni daa dahim o mi ka o nyuri dam ka lee lan puhiri jiŋli. Ka o ti yɛli o kpɛrilaannim maa ni o mi lee chaŋ jiŋli maa ni ni limam maa ni tam ka ni o yɛli o yɛtɔɣa. O hali o ku yɛli o ku lihirila n ninni. Ka shiri zaɣisi ni o ku lan chaŋ yaha. Di nyɛ a yɛtɔɣa maa, afa ŋun yɛri maa ŋun ʒi ni a be kpe, o bi mi lala niri beni, o bi mi lala, o bi mi lala. Tin pa a yi be suura ŋɔ ni, Naawuni tim ti nyɛvili. Tin paai, tin paai. N ba Naawuni yɛliya, Di ni ka Naawuni shee aaya na, Nazara ba'duhum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma nsarafu. Insarafu. Eh? O na bi yɛli ti. A yɛli ya, I'm sorry. Wallahi m bi nya o. Naawuni zuɣu m bi nya o. M bi nya o, m bi nya o. M bi nya o. Wula ka a bi yɛli? Oo, to. Sarafa Allahu qulubahum, di ba Naawuni deei ti suhigu, Naawuni zaŋ ti na m-bɔŋɔ, Naawuni chɛ ti taya pam. M bi, m bi nya a, di zuɣu n ku lan pahila a. Di ba Naawuni deei ti suhigu, Naawuni zaŋ ti na m-bɔŋɔ. So gba yɛn niŋ adua ti o, o baŋ ka alaafee, di ba Naawuni tim o alaafee, Naawuni tim o alaafee, Naawuni tim o alaafee, Naawuni tim o alaafee. Alhaji Hamza, so zaŋ liɣiri ti a, di mi zooya, liɣiri maa ti timsa, ni di zaŋ ti kpibisi ka a sa di timsa, eh? Ni o bihi bi chana shikuru, di ba Naawuni mali bukaata nima, Naawuni mali bukaata nima, Naawuni mali bukaata nima, di ba Naawuni niŋ ba katari, bi zaŋ O yaaga n ka alaafee, Naawuni tim alaafee, Naawuni tim alaafee, Naawuni tim alaafee. Duuma Naawuni wummi ti zaasa fabila. Ŋun kam zaa fabili ni shɛm, Duuma Naawuni wummi li, Duuma Naawuni wummi li, Duuma Naawuni wummi li. Naawuni deemi ti aduanim maa, Naawuni deemi aduanim maa, Naawuni deemi aduanim maa. Ti ban gba kuli ʒiya baalim maa, ti yɛla zooya, Naawuni mali ti ti, Duuma Naawuni mali ti ti, Duuma Naawuni mali ti ti. Ti pam beni ti ka tuma, Duuma Naawuni tim ti tuma. Tuma din nyɛ alibarika, Duuma Naawuni tim ti li. Ti shɛba beni ti ka paɣaba, dakoya zooya, Duuma Naawuni tim ti alibarika paɣaba. Naawuni ti ti alibarika paɣaba. Ka chɛ ban mali di sim one nim maa, Naawuni tim ba double sim, Naawuni tim ba double sim, Naawuni tim ba double sim. A mali Vodafone ka lahi mali MTN. Ma di ŋɔ maa yi ti ka network ŋɔ ni mali network domin ka chaɣ yɛli yɛltɔɣa ah ka saha kam zaa ka di ka saha kam ka network maa bɛ ma lahi nyɛli zuɣu din tu niŋ ka shɛli mali network ka shɛli ka network paɣa yino ka o mala o je ni yɛlli ka mi ko nya bi zooya ba ku wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jamaatuli pahiya shikuru ʒiri ka bɛ pala adua.